munini wa gavana kauntine ya Meru, Reverend Isaac Mutuma Ntwaithinkia, na akinyite mamburene ja maromba kanisene ya Methodist ntere cia Maua gicigone kia Igembe South. Mutuma noritie antu kugwata mbaru thirikari ya kaunti ya Meru, akiuga ni bagukurukira miguru iminene utongeriene bwao. Kagiteno kau nateterete gavana Kawira, akiuga ati kurwa na kanisa indi ni utonga bwa mwingi agukaria. Ni aria akiariria uriti ngugi bwao na MCA ba mbunge kaunti ya Meru, augite ni bakugwata ugeni baritaniria ngugi bari amwe kenda kuguna Mumiru. Dennis Mugendi nacio tariria. Ari mukwaya kanisene ya Methodist ya Saint Joseph muciine o Maua Igembe South, kuria ariungite nyuma yawe gutuika munini wa ngavana Kawira Mwangaza, muthinjiri Isaac Mutuma nenjete ma MCA baria akuga noka bagwetwe utae mbungene ya kaunti ni kwithirwa kwina mukataba jwa gwitikaniria bakinyithitue kirore ni makatero baria bakwenda ikunyarira kaunti iji. Mheshimiwa Spika Ayub Bundi, wale waheshimiwa walichaguliwa kwenda kuwakilisha watu wa mashinani katika County Assembly na kuleta suluhisho kwa mashida zao. Lakini walipofika County Assembly, ibe basainithwa certain MOU. Boona hali ikari uria ikari, kwina mantu ja kwendelea. Beeta ba sign even without their will, ba sign an MOU ya kuua uti MCA ukauma ari wengwa eeta kupartner na ngavana, baritaniria ngugi nawe. Spika Ayubu Bundi, uria nawe onekene akiiga na gutetera ma MCA, Mutuma niwe akwanda igi riri riabo kwagia ngwataniro na ngavana Kawira Mwangaza. Bwana Spika, nwe ntikumenya kethira ni interest cia Meru akuserve kana ni interest ciawe kibinafsi, akeera MCAs, "Ukiondoka, uende uonekane una partner na ngavana katika hali ya maendeleo ya Meru, tutakuadhibu." Is it in order? Kiri gicancama giki nerite Akristo batigi kumama, thirikari ya Kawira Mwangaza igwa bakurite metho. Na thirikari ya ngavana Kawira ikiakua, Akristo bationa kanya ringi, kwa sababu tumepewa nafasi, lakini Wakristo mara nyingi ukimya, hawana maoni, they are so holy, they don't want to contribute to what is happening in the community. Tunakaa tu kungojea kuona ni nini kitafanyika. Tuombeeni kaunti yetu sana, so that we have a lot of peace, so that the MCAs can work together with the governor, so that we people of Meru can get benefits. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kanisene ya Methodist ya Saint Joseph, muciini o Maua, kaunti ya Meru.